Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza! Maray na odto tabi mga tugang. Kumusta po ang sa indong pangudtuhan ngunya na aldaw nin Sabado? Dapat nangudto na ta alas 12:30 na. Ako nakatapos pa sana. Kumusta po kamo? Harani na ang ano adi. Sabi nga ni kan sa likod nga kan mga kadipisilan, problemang uminagi sa satuya, nag-agi sa bagyo, naglinog. Diba? Dapat mantinidong positibo man giraray sa buhay. Tangani ng duro-diretso man giraray ang pag-abante. Maski paluhay-luhay. Basta ang importante, nag-aabante. Diba? Kaya pasalamatan ta so mga volunteers, grupo, individual, as in iba pa na padagos po na nagdadara nin tabang, mapadara nin tabang, dumantabi mga tugang sa mga kapwa Bicolano ta sa probinsya kan Masbate na yung mga tugang ansaro sa pinakamatinding naapektaran kan uminagi itong si Bagyong Opo. Buda sa mga tugang tamanduman sa Cebu, na tinamaan po mga tugang nin makusog na linog. 6.9 magnitude nin linog ka nakaagi mga tugang na mga aldaw. Kaya padagos ta sindang ipangadji na makarecover, di ba? Na makarecover man. Digdi sa tuya sa Albay, kadakol naman na mga local government units, maging sa provincial government, nagpaabot na mga tugang nin tabang sa mga apektadong mga residentes. Diba? Sa Masbate, and may grupo man siguro na mapasiring duman sa Cebu. Kita magadigdi sa Bicol, halimbawa an Albay, saro man kita sa mga tiga paboritong agihan kan Bagyo, and pag kita man ang naredistroso, talagang ang bilog na Pilipinas, diba, iyo man ang minapadara sa tuya nin tabang. Kaya ngunyan panahon naman nin kumbaga pag give back, pagbalik kan tabang na itinauman sa tuya kan mga nakaaging panahon na kita man mga tugang so talagang nangaipo, di ba? Kaya sa kasabay kan pagpasalamat katang mga Albayano, kasabay kan pagpasalamat sa Diyos na di kita masyadong rinapado kan uminaging si Bagyong Opo. Kasabay taman sa pangadjion tang makarecover man tulos itong mga nagkaarapektaran tabi mga tugang. Bueno, maray na hapon, belated happy birthday kay Diwata, Mr. Roberto Duran. Paduro Diwata ngayon, Roberto man sana pala niya, Diwata kan Daraga Albay. Nag-birthday ka na kaaging aldaw, Kuya John. Tapos,
matindi Kuya John. So, celebration ni ano ini? Ni Kuya Brian Arimbay. Diyan sa Bagong Abre, Kasubanggi Kuya John. Sa basketball court, kan Bagong Abre. Perte so Barayli Kasubanggi. Maray na hapon po kay Bossing Jerel Aranya. Good noon po, sir. Sabi ni Sir Jarel, pag una ko, nag-iba ka sa naga, nagpagsungko kay ina, yumayo man ang gata, nag-report man ang gadaw kasubago. Nag-report man lang ako, sir. Nag-interview. Pero dahil man ako nag-iba pa siring duman sa naga. Ano? Kasubago po kaya mga tugang na aga, nakauron ta si Kapitan EVP Glenn Barcelon kan Barangay Dapdap. Kaso mga parokyano, mga tugang, so mga parishioners as in devotees ni Santo Cristo, digdi po mga tugang sa Santo Cristo Quasay Parish sa Barangay Dapdap, Legazpi, amay po na nagtiripon kasubagong aga, mga alas 6 o alas 6:30, nagtaragpuan mga tugang dyan sa Sawangan Park para magpartisipar sa taon-taon nindang pinagigibong pilgrimage o pagbisita kay Nuestra Señora de Peñafrancia duman sa siyudad kang Naga. Diba? Nasa ika-4 o ika-5 taon na ata nindang pinagigibo, iyan na rin po kaya na aktibidad. Diba? Pagsungko kay ina, si Santo Cristo mga tugang mabisita kay Inang Peñafrancia. Sarong magayon bagang simbolo tabi Kuya John, ano? Naan aki nagusungko sa ina. Bako arog kat ibang mga kabataan ngunya na mga sutil na. Sutil na amay kaya sindang na-expose mga tugang sa ano ini, sa manlain-lain na mga bagay, darakan teknolohiya, cellphone, social media, di ba? Aki pa exposed ng maray sa maski ano-anong yaon sa social media. Kaya madali o na magdarakulaan pa yun. Kaya so iba medyo ano nga pod kayo ni? So iba nga ni baga Kuya John, kakakawat nin mga online games, di ba? Na-adapt sa ugali, di ba? Naging agresibo Kuya John. Kaya pagtagabantay ng mga aki sa kung ano ang kinahihiligan ninda sa paggamit ninda ng gadgets, ng technology, alambawa sige ang cellphone. Diba? Gabayan man ginarian mga aki. Ibaho na sa ugali kan mga aki ngunyang Kuya John. Ibaho na sa mga kaitong panahon ano. Ako kaito, di ako basta-basta pwedeng magsurusimbag sa ano ko, magurang, lalo sa lola ko Kuya John. Lilada mananggad ang ngimot ko. Ang pinakakalaban ko kaito, yun, sulula ko kaito, surusimana kibakal kihanger, ta pirming nagkakapurotol sa kuya. Pag nag-alas 6 na, dapat yaw na ako sa araw. Pag wala pa, susugunaw ka. May mapuputol na naman na hanger. Kung bako hanger, Kuya John, uning gihoy, haran ng dumatugang ang gihoy. Kuya nagihoy, kakaputan so pinakapuro kang gihoy, duman kakaputan, tapos ang irapasay mo, so payo kang gihoy, naglalabod mananggad, nagtatala mananggad sa likod. Good afternoon kay Homer Realista Lola. Good noon everyone, sabi ni Sir Homer. Kumusta ka, Boss Homer? Nangudto ka na lamang. Speaking of pangudto, gari puwerte ang pangudto ngunyan Kuya na John, kan mga barangay na fiesta ngunyan, ta fiesta pala ni St. Francis of Assisi. Diba? Anong mga barangay daw ang may ano ini fiesta? Ta ang aram ko dyan sa Daraga Albay, igwaman dyan kikuan. Igwaman dyan mga barangay na ang patron si St. Francis of Assisi.
Di ba? Diyan ata sa barangay Gapo, Candaraga, tapos sa barangay Kinawitan. Di ba? Luway-luway sa pagkaon ng matataba, tabati mainit na naman ang panahon ngunyan. Pero kung medyo mapasurusobra ang kaon nindo mga tugang, kung medyo mapasurusobra ang kaon, sa aga, sakto, igwanin car-free Sunday dyan sa Daraga Albay. Iyan mga tugang na car-free Sunday, programa yang kan lokal na gobyerno. Susog duman sa naging pangapudan ni Presidente Bongbong Marcos na ang mga local government unit magkaigwanin car-free Sunday, igwanin espasyo na ipagdesignar ang lokal na gobyerno na pwedeng mapag-ehersisyohan kan mga residentes. Ang napili mga tugang kan Daraga Albay, kang LGU, ining Duterte Road, ining tinampong mina, bao pa man ini main highway baga Kuya John, di ba? Ano pa man sana ini, kumbaga alternatibong pig-agihan. Iyan na Duterte Road sa Barangay Binitayan, asin din na connector sa mga barangay kan Kulyat, Banyag, Buda, Barangay Busay. Halaba yan mga tugang na porsyon kan tinampo na pag aldaw ning Domingo, pon alas 5 sundo alas 8 ang pagkaaga. Sarado yan mga tugang sa ano man na klase ng bihikulo. Ang solamenting makakagamit kan na tinampong iyan, so mga nagbo-walking, nagja-jogging, nagbibisikleta, tapos pag alas 6 ang pagkaaga, kada Domingo dyan, igwanin libreng Zumba. Ang nagpapazumba dyan mga tugang, saro sa bistado kong matibay na Zumba instructor, buda iyo mga tugang ang din ka na BUIPESR, si Madam Karina Sales. Matindi minakimbot yan Kuya John, si Madam Karina. Kaya kung mapasurosobra nin pangudto, ngunya na nakifiesta sa aga, tunawon nindo iyan ang mga kinakanindo. Mag-participar sa ano ini, Lakaw Pidal Daraga, Car Free Sunday mga tugang. Iyan nakalaba ang Duterte Road na iyan, dyan sa Binitayan, Banyag, Kulyat, Buda, Busay. Imagine nindo kung gano'n kahalaba yan. Buwilong-buwilo ka mo dyan na mag-walking, jogging, bisikleta, buda mag-zumba. Ba? Dahil matakot na magkaon kay medyo sobrang mo na Sabado. Bawi una sa nangaya sa aga. Maray na udto dyan sa mga taga-Daraga Albay. Ano? Dyan sa Daraga, ang sa problema ka dyan Kuya John, sagkod sa ngunyan, pigo problema kan mga residente, ining maluyang supply ng tubig. Pero may good news, ay bako pa man actually good news, kundi at least reparo lamang na nag-aaksyon ang mga elected officials na yan. Diba? Taang sabi, mga tugang, yun na October, mabisita rigdi sa Daraga Albay ang presidente mismo mga tugang kang Prime Water para ipresentar ang mga plano kana Prime Water kung paano masolusyonan mga tugang ining problema nindo sa maluyang supply ng tubig. Ang pinaka mayor na problema tabi Kuya Jun, pag abot sa source ng tubig, sa supply mismo kan tubig, warang problema bastante ang tubig. Dako lang supply mga tugang na nakukuha sa source kan tubig. Ang problema, dakol lang talaga ang nauula sa mga tinampo, asin day nakakaabot sa mga harong-harong. Gulpi ang nauula, di ba? Imagine nyo mga tugang, halos 60% ka na supply ng tubig dyan sa Daraga Albay, pigkukonsiderar na non-revenue water, nauula tabi Kuya John, dahil sa mga leakage, sa mga raraot na asing roloho ng mga tubo na pigagihan mga tugang kan tubig, diba? Imbis na magdiretso sa mga harong-harong, yaon sa nagaparaula mga tugang sa tinampo dahil sa leakage, dahil sa mga luho sa tubo, diba? Na iyo ang dapat ma-address tulos kan Prime Water.
Ta kung ma-address ang mga lo na yan, Kuya John, mapakaray ang mga linya kan tubig. Di ba? Kung tayo man kay problema ang source, ang supply, di maray ko ta na, kundi ilang ay nakakapugol, leakage mga tugang. Sabi kita, maluya ang pressure. Ta siyempre, sa pressure kan tubig sa laog kan tubo, dahil naman, nagsarangaw na sa mga luho. Maray na udto kay Maria Cristina Pacheco. Good PM Sir Jos, apot ko lang tabi kung labos BSKE election next year. Abangan tayo ng mga tugang next year, 2026 ang barangay and SK elections. Diba? Tangon niya na taon, in December ko tang nakaschedule, alanganin na yan mga tugang. Alanganin na. Kaigwa na baga kilay, namin na postpone. Igwa na kilay na primaryo kong presidente, namin na postpone sa eleksyon kan barangay. Diba? May mga petition man na pig-file, pero sagod sa ngunyan, wala pa mang kipigilawas na desisyon, may kanaraman duman sa petition. So, sa madaling sabi, may bisa pa mga tugang itong postponement. Kaya abangan na lang next year. Sabi ko nga dyan sa Daraga, ang problema, leakage. Ang sabi na mga tugang, si Vice Mayor Labruis, nagbisita duman sa kay former Senator Cynthia Villar, na iyo mga tugang ang pigasabi na may tagsadiri kay ng prime water. Nagbisita duman, nakauron, and nagpromisa na by December 2025, mapapakaray na rin ining mga leakage. Magkakarayos na ang linya kan tubig, mga tugang dyan sa Daraga. Baka lamang medyo magrahay-ray na bulos kan tubig sa mga gripo po nindo. By December ang promesa, napapakarayon iyan ang linya kan tubig. Lalo na itong yaon dyan sa may barangay Busay hanggang digdi sa barangay Banyag. Sige mananggad Kuya John ang ula sa tinampo. Di ba? So, pirang bulan pa ang alaton. October pa sa nangunyan. Mga 3 months pa man. 3 months pang tsaga-tsaga. Pero by October na mga tugang, maabot digdi sa Presidente kan Prime Water sa Daraga. And may presentar sa indang mga plano kung paano mapakaray. Diba? Sabi nga ni Vice Mayor Labruis, hinapot niya na so mga taga Prime Water, buda si former Senator Villar, kung willing pa ba talagang niya kamo na mag-invest digdi sa Daraga Albay. Ang sabi na mga tugang, iyo, and by December nga na may hiray na iyan ang mga leakage na iyan. Mapapakaray na ang linya kan tubig. Wala kitang ibang option kundi siyempre tsaga-tsaga muna sa kunya naman. Magalat kan mga developments by December da mga tugang ang promesa. Kung by December tapos dahil pananggad ki development, iyan ang durod na kula na naman na problema. Pero sana sabi ba ni Alexis Roy Bibar kang pag-asa, dapat hindi nawawalan ng pag-asa, Kuya John. Hindi inaalis ang tsansa. Mapista na, Kuya John, sa sa Santo Domingo, sa aga. Mapista na sa Santo Domingo. Ni si Jasmine Baloloy, nagbumuromantika ang bag. Di ba ng mga tugang, paano kaya? Ay, so mga nag-aarapat palan, si Ate Angel Mustasa, kaya po, dahil ito kaiba sa programang niya na hapon, may pigahalat Kuya John, duman sa barangay Kagbakong. Nagpa-schedule siya, mga tugang, pagpa-istira. Aron din ko anong istira. So, ano yun ko yun? So, parahilot ini, parahilot? Istira?
So, para hilot ini, mga makulugon ang lawas ni, ano ini, ni Ate Angel. Pero, nagapara-parugado kaya ini si Ate Angel Rugado sa trabaho. Very mahigos. Ang panahon ba kaya ngunyan mga tugang, di ba? Mainit. Tapos, noon mo naman kaan, mauran. Di ba? Delikaduhon. Very prone sa, ano ini, sa kalintura. Kaya mag-ingat-ingat kita, ano? Nakita ko na si Ma'am Alexis Roy Vivar, my love. Ano ini? Nakita ko na si Ma'am Alexis Roy Vivar. My love ako sa kanya. Na in love da si sabi ni Sir Alvin Oy. Na in love kay ano ini kay Miss Alexis. Munyan ko sana naaraman ko yun. Pag si BP Henry palan, pag naiinutan, di nakaka-iska para ano. Sumago ka aga. Dahil naka-iska para kay Miss Alexis, nainutan. Abay na mga tugang, paano kaya magtaga luhay-luhay lang ita? Ano? Sabado ngunyan, sabi ni Giscoro Noynay, hayahay na hapon sa Gabos, Bicol, from San Isidro, Leyte. Sabi ni Giscoro Noynay, nasa Leyte pala ini si Busing. Ano? Nasa Leyte. Pag-araw kayo ng Sabado, payday ba ngunyang kuya dyan? Ano? Payday ngunyang. Pero ang nakukuha, so halos kabangat na sa nakuha dyan. Tigbali na ini kang Wednesday. Sa mga nagpatrabaho, araw ini, pag Wednesday, bale. Pag Sabado, swelduhan niya. Ano? Ruluay-luay sa nakabati. Pag Sabado, ini ang paboritong aldaw kan mga mister. Kan mga nagtatrabahong mister. Pag Sabado, ini ang aldaw kan turunggaan. Kaya ruluay-luay sana kita. Diba? Ruluay-luay sana. In moderation sana pirmi ang mga pahit. Dahil makabalo si Bipihen ta sa aga, Domingo. Ay mananggad. Iyo mananggad. Sa Lunes, dahil sana magpainot. Abay na mga tugang, pwede na tabi Kuya John? Ano, Nicole? Noon ang piyesta sa, tapos na ang piyesta sa Bakakay, katapusan kan Agosto, sa aga, Santo Domingo. Kuya John, ay, jackpot sa mga mahilig sa pagkapiyesta, ano, ngunyan, may piyestahan ngunyan na alda ng Sabado. Sa aga naman, sa Domingo. Kaya dahil makalingaw, dapat, pirming may sabay na ehersisyo. Diba? Ang exercise lang, bako lang pang aga. Kung rin ka may burubakanting oras, gibuhon mong pang oras ng exercise, di ba? Kung may bakanting oras pagbanggi, pwede ka man magtaga walking pagbanggi, baga? Oy, palan ha, Happy Teacher's Day sa gabos na mga teachers natin dyan. Kumusta po kamo? Diba? So, sa kuyang advisor ngunyan padihon, si Sir Dennis Barcibal. Happy Teacher's Day tabi, sir. And sa mga teachers ko dyan, poon elementary hanggang college, kang naramdaman ko dyan. So, teacher ko kang kinder, si Ma'am Norma Bilen, dyan sa San Jose Malilipot, Albay. Sa gabos na teachers, mga tugang, ano? May ko na siguro masaro-saro. Happy Teacher's Day po sa Indo. Sana, ano ini? Sana, maugma ka mo. Dako lang kada aldaw ng Teacher's Day. Kundi sana, everyday. Maski, ada kulong permi ang pigahampang na problema sa oral daw. Diba? Mga pastidyoso ang ibang mga estudyante. Happy Teacher's Day po sa Indo. Pag-araw kayo ng Teacher's Day, Kuya John, tiba-tiba ang mga aki kititcher, ano? Ta siyempre, so, mga cake, so, mga chocolates, tiradara sa harong pag-uli. Ay, sa ina ni, ano? Sa ina ni Jasmine, ano ay pangalan ni Kwan? Shirley!
Shirley Baloloy, Happy Teacher's Day. Kay Madam Shirley Baloloy. Binati ko Kuya Jung, tabati mapista na sa aga. Para utang niya ang ugali mo. Tawi lagay mapista, saka ka sila kayo mabati. Di Happy Teacher's Day po sa gabos na teachers. Si Sir Robert Tanida. Good afternoon, tabi Sir Robert. Tabi, mga tugang, paano kaan? Sige mo ngayon, paaram ko, subago ka pa ngaya. Nagsinyas na si Kuya John, pwede na. Sa pangaran po, mga tugang, ni Miss Angel Mustaza, sharing man sa newsroom, sa technical department. Ako po ang sintong nakaibahan, Joshua Bino, salamat po, asin maray na hapon. Attention! Attention! Mga paraan